Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammad Zubair, añí óilde Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman. Aijja ekkán beca beci kúcir hóbor, kiyén hoilé añára Rohingya saidde, Rohingyar dilor maze ki guzoredde, híyan ekkán óile fura duniyar zibá boro manúic asé, íbar ekká buzái faittám, en hoi kolfona gorí de, en thaim maze Allar rehám goijjé, fura world or General Secretary Antonio Guterres, baade Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus, añárar loi kempot aiyóre dola óiye. Yían beca beci cúkuriya zanair de zanair, añára endilla kúci óiyi de, kúci anondo. Añárattú ehón bátor búkot lagi giyói kúci. Kiyólla, aró hítarar motamot loi, añárar motamot loi same óiye de yían. Añára saidde Arkanor maze añára repatriation ói no fariyum de yían. Kiyólla, añára repatriation ói no fariyum de Arkanor maze ehón honó sorkar nái. Uggwá terrorist, sontaras e asé, zibáye Rohingyare de asé, ki gorér? Ethnic cleansing gorér. Hé tóile ehón Arkanor maincór zimmadar óiye de UN. Tóile añára UN or through loi Arkanor maze R2P di safe zone banai añára zaibolla naloiyi. Hén thaimor maze ódode e UN or General Secretary Antonio Guterres, baade Bangla Chief Advisor Doctor Yunus ai añárar loi dola óiye de re, tarár motamot tán ó zahér goijjé de re, añárar yían loi tarár yían loi same óiye. Híyan tó acá gorí de 2025 kóde yían Rohingyar zindigir ahéri thaim aiyér de 2026 or maze ruza, Id, Kurban añára añárar Arkanor maze gorí fariyum de yían añárattú fulfil biccác óiye. Yíanolla bóli Bangladecor interim government or chief Doctor Muhammad Yunusore aró beci cúkuriya goillám zanai dile. Kiyólla hoilé híbar mehénnotor zoriya e mamalagan ói ai faijjé de.